Nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no yog poj niam hnub peb mus noj ntses tom hav dej na, kuv lub xov tooj tshee tshee pom zoo na, peb tab tom pib mus ntag na. Mus noj nqaij ntses, cov nqa qaib kuj muaj, nqa npias kuj muaj, nqa cawv kuj muaj. Coob, cov no tseem tuaj, coob coob kawg tuaj nrad tuaj thiab, coob coob tshuav ib tug nyob puag tod. Nqa dej qab zib ntau li ntau thiab na, dhia kawg. Peb mus na, mus saib na, tab tom tuaj mus na. Ho tib tug da las ev kawm, cov haib haib tuaj mus. Poj niam hnub, tab tom pav qaib ko taw na. Peb coob kawg hnub no, muaj 20 ntau leej. Ib co kwv tij txiv tub xwb, sib yaum mus noj ntses. Poj niam hnub ces coj poj niam mus ua si, hnub no tsis mus ua teb na, nqa piv xij na. Ntau kawg. Tus aib no khuav ib nta qaib na. Peb mus noj nqaij ntses tom hav dej, mus noj si noj hav dej ces tus aib Thoom Lauj tab tom, tus no aib Tsa Zeb na, tus no aib Khais Tsheej na, tus no kuv tus me phob thaub na, nws ev nws luag ntxhi tuaj thiab. Peb mus noj ntses hnub no nws poj niam hnub nws lom zem kawg. Mus mus mus, mus coob kawg. Peb mus noj nqaij ntses ua si tom hav dej na, coob kawg na. Coob coob, dej los dej me me thiab tab sis mas peb yuav mus cais ntses tej mus noj no ces ze no xwb, ib pliag kuv mam coj peb mus saib txuas ntxiv yav peb mus txog pem na.